Kies algun tema cu nos ta bisa cu cada bes ta bin dilanti y ta bon pa e futuro lidernan di Aruba den compania, pero den unda cu nan ta, cu nan por cuminsa develop nan mes cu den pronto nan por asumi responsabilidad un tiki mas alto. Nos ta kere cu ta importante pa traina, paso hopi biaha na Aruba no tin hopi di e tipo di trainingnan aki. E training aki ta eigenlijk ta encera cu nos ke eigenlijk motiva y yuda e e manera ta yama nan young professionals, upcoming leaders, nan tin diferente nombernan ta wordo duna, pero nos ke sostene nan cu e tipo di programa cu nos ta bay bin cu nan aki. Nos tin un team dinamico cu a desfruta esaki y nos ta hopi contento. Nos ta kere cu ta algo cu nos ta ripara cu hopi compania na Aruba mester di dje. Nos a develop un programa specialmente pa esnan cu nos ta yama e high potentials nan den organisacion. Pasobra imagina bo cu bo ta un manager of bo ta un futuro manager, anto bo tin cu haya bo mes ta deal cu un conflicto na trabou. Of bo tin cu siña con pa maneha bo tempo. Pasobra bo tin asina tanto cos cu bo tin cu haci, asina tanto extra responsabilidadnan, pero esaki bo no sa con pa haci cune. Of imagina bo cu aki 2 aña bo lo tin cu drenta e posicion di leadership, con bo ta bay motiva y inspira bo hendenan? Dus tur esakinan ta topico den e ultimo tempo nos a bin ripara cu toch hopi compania ta struggle pa duna esaki como un training na nan empleadonan. Y den caso aki nos a bin ora cu 10 tipo di topico cu ta skills y habilidad necesario cu un lider mester tin den e era aki. Con e programa aki ta ziet eruit, e programa aki ta un aña, dus esaki ta depende na e compania mes ki tempo nan lo ke start, pero e ta un programa dus di un aña, e ta 10 workshop di 3 ora, parti riba e un aña aki. Tambe tur esnan cu ta participa ta ricibi un coaching di un ora, dus cada kwartaal. Y tambe nos ta duna nan e ora nan casonan cu nan por traha na cas, huiswerk, manera nos ta bisa. Y asina aki nan por sigui cu e materia y practica esaki. Dus e idea ta un combinacion di bo ta den un lugar, un classical, un training, on-the-job coaching y tambe huiswerk pa cas. Uiteindelijk e idea su tras ta pa pone tambe e organisacion pensa ariba futuro. Dus ken ta bo lidernan di futuro? Y ora bo identifica esakinan, e ora lo ta bon tambe pa bo cuminsa train y prepara pa e funcion aki den futuro.